festival adim ahin dolo don. Thep pen hem si hem don nang the. So hello guys, welcome back to that channel. Pini a-vlog mang lapen lo. Pini ke 15 August mati, so 15 August, right? Longle tu pe puhi man si dai pulo si. Nanglang thorno cheng pen jora. Nang thil thai pon be. Oh, dak pen thai pen dak Oxford School along si nang hong pleng plang lo. Netum an cholo keder nai lasi dak pen dam na. Hong pleng plang lo antai ho. Netum han, netum si keder nai lo si. Pale jon sedang ah. Non anuttin ladak chetong lap lo yo. Pula mi. Ding pek lang. Non ladak. Ladak hang sing apa chilar pen dampo. So non ladak Oxford dak pen kebar po lasi. Yo anuttin ladak pen bar de problem ke. Ma chine bos tame yo, dak si malom so ke respond lo. Lang ni. Ke aphrang si do het hat lo. Pin dak malom so respond point ke an tang dampo. So non nak dak pen second break dukli lom ne. Dak pen Nagaland, New Dimapur an thai lo ke 16 kilometer dolang dak pen. So non le dak tong tong ne. Welcome to Hill of Nagaland. Welcome to Hill of Nagaland. Dak Nagaland atum pini ahem son lo dak. Dak tang pleng second break lo dak abang ke. Lapu-an le yo, ajo ye light ta do yo. Turning area. Ha, ইয়াত পৰা turning area, বেছি বেছি যাব 50, 60, ha. Turning area. Ladak pen Solgon hang ta pen dak ke malom so break do pen hedi. Dak pen dak pen dak pen ke turning si pu pon pu la alangli than pon la pen. Non lang yo. Pada ready lo, my riding han la si. Nam nang yo. Welcome to Hills of Nagaland. Dak mohor chine potai lang ke lang yo. Ni ba ke lok tame yo. Ane ke tel bon tame than thilo. Pale po pini. Non ladak pen ke ba le yo. Gitu lang. Let's go, let's go. Okay, aphrang dun po. Dak pen Kohima ke 54 kilometer dolang. The Buddha pu alongsi do, lato restaurant adung alongsi non dak view si long. Maso pam komche si pam pipon. Pu korte ta pam pipon. So non ladak iti dhaba along dak breakfast kori palo sabi ni ba breakfast apor pai lo paman lunch kori pin. Dak si ekdom breakfast lagi. Dak pen yo ready et alo no. Dak pen kebarpo dak breakfast ekdom an cho portha chatai pen barpo an start. चलो भाई, चलो। Ekdom Rohit da barai lo. Ya, no baram pon. Baram ya? Oh. Yo, chebar lo dak pen ke, non abang ke direct Kohima lo pali pinpo. To non abang ke direct Kohima chetong pin nang lasi. Oh, mama dak so channel along subscribe kelang hedi lapen. Mama si ipe ni lang ke subscribe lang ke lapen. Anjir ko jin kena share lang lapen di. Handi methang India country handi. Represent nang lapen. Hemong dora. Jai Hind, Jai Bharat. Seda. Arve dak kejang lo don atum lasi. Direct Kohima le ho. Kohima chetong pin nang arve kejang lo. Arve theso le ra ane pusi lupe palman than dar yo. Ekta store na khuli pilok le yo si dak. A few moments later. Arve ham et pen yo. Dak pen kebar dokok. Ma ham meka kelang dak sir sir lam tame kebarpo. Tema heloving lang. Dak pen dak 40 kilometers bage dolang lasi. Arve le jangthir tame barpo. Tema pini adim ke pale dam nai. Adhe ke pudelang non rest pini lok lang ke non yo pu start lo. Dampo adhe ke group pan do. Arve ta mane men men thep thep medi. Ke riding la pura pini chini lo tela pini rengko chevan lo ta lo le mede si. Tangte pale pinang de. Arve jangthir pun mang lai lo si. Direct Kohima. Mane inglong si plak dak lo angbong he. Angbong inglong plak dak si tovar bonai lo. Anke non yo arve jajang sir pen. Tapi nang pa adi nang pali nangkok mati lasi. Non pali ta le unji le unji nang le. Nang ke pali pali unji hani pinang boli ke pali yo. Dam bomlo anke nang nangdun mir mane di. Laso vlog song ke pinang an ke share non lapen hedi. अरे भाई, तेरा तो mud guard ही नहीं है। Without mud guard के, अरे भाई, तेरा क्या होगा? आगे, आगे जाओ। भाई, इसका तो पिछवाड़ा उड़ गया। रोहित लगा, वो, आप फिर बांध के फिर ले। ओ भाई, मेरा तो वाइट है। ओए, lapu le pano, lapu le pano. Waterfall. Are lang kok lo. So, wait. Nagaland pu pirthe lang langmepik don tu lasi nangtum ta iphoi mai phoi nang-jui tha yo. Nang tha aphi view yo. Si nangtum ta nang-jui tha yo. Adim nang langmepik yo view yo. Nangtum non kevang ke monit abang ta view enjoy ne. Na yo, petrol pump, petrol pump along masi view dokok le yo. Dek. Ave pen le mane la amu hedi tovar beng ave ne jang long yo ke la mudguard ave pe na si het lo choi ta yo. Ke lo le ke cheplang lo choi ta. Karbi Anglong Rider an dai do lap le pini ke yo chetong lap lo. Te 2000 years later. Finally guys, non la Kohima gate abang nangpar-etlo non dak. Gate par la dak dukan solong si maso break en lasi. Dak pen ke dampo lo. Mane so dak angke di battery dia mana paklang hero ke la. Tama non dak lo. Ang long. Dak ke penang ke landslide dom so landslide ajoine sing lang ke. Lasi. La video dam nai ke la. Si kodak ap view long chetong nang de. Abe pen lo bike ka halat dekho guys. Yo, ana yo. Aduk pen te ekdom. Niham la ya aduk pen ekdom. Kadar ta awastha abe pen lo achoi, achoi lang yo. Dah, nang thilo. Dah nang. तो guys, यार, यहाँ से चलते हैं direct Kohima के व्यू की ओर। तो देख गए थे, welcome to Kohima, welcome to Kohima. Woo! तो हमने अभी कोहिमा एंटर कर चुका है दोस्तों, और अभी आपको व्यू दिखाना बाकी है। तो इस वीडियो में बने रहिए। ये देखो, इस तिरंगा के साथ हम कोहिमा आया है, तिरंगा के साथ। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों। तो मिलते हैं। यार, नागालैंड का रास्ता बहुत ही ख़राब है दोस्तों, तो इसलिए थोड़ा देर हो गया। और यहाँ कोहिमा एंटर करके ये देखो, ये ऐसा हालत है रास्ता का। कोई नहीं, चलते हैं पेट्रोल पंप। What the view, guys! Look at this, guys! Look at this! What the view! Tum mane di Nagaland arloso mepikpik don tum. Tum mane di Nagaland arloso mepikpik don tum. Lasi, nangtum ta mane okorjang churiji ba, churiji bang hedi. Naho ram yo, Nagaland le ma dak Karbi Anglong atum, Nagaland namo yo don tum yo. Okorjang ache me view dun dikha. Tha jok mane di skin no nai pi, pi tha jok bola te. Okorjang ning de Nagaland ma. You visit in Nagaland for a go. Don tum lo dak ke dio. Ajo no anar lo dak yo. Pun milan ne jui cham don tum yo milan ne. Ani yo langthe don tum yo. Masi langtun de po. Welcome to Cathedral of Mary Hall. Hem kelang, bit kelang ni. Golden Jubilee crowded. Wow, don atum hem kelang. Wow. Hun milan si bang, hello don atum yo. Church si pine, hun non church si don atum si mek pine church si don atum yo. Finally, don atum yo, location, main location di mangli chu don atum yo. Main lagi dia, kaprek kapirthe don atum yo. Langthe yo. Kaprek kapirthe yo. Kaprek pirthe don atum yo, ekdom hun milan ta jui pe. Mane anerlo no adap no ajo no tame hun milan ke yo. Arni vang dolo don atum yo. Yo. Ta hem te hem tai delang don atum yo. Ateng na jui tha don atum yo, Kohima pirthe yo don atum. Langmepik. Hala view point adim along del dal palen nang dah. Dah. Non bang ke hadak view point nang palen. Kadar bosa betul lo. Kadar nang, nang jebak nang ha. Nang jebak nang nang. Jo, kadar ari ave pin lo. Mal pane kali ha. Tipu. Sip karo, sip karo. View. Ho aber ta hem te hem side lang don atum yo. Hun milan no amsar ni so tame hun milan to ke yo jui jelang. Mila so hem nangtha yo. Pen view paklang. One, two, three. Yo, don atum yo, view. Look at the view, guys. ইয়াত আহি কেনেকুৱা লাগিছে? ভাল? Super. এটা কথা সুধিম, ইয়াত ছোৱালীটো কেনেকা? ইটো কচোন আগত। হয়, ইটো কচোন আগত, ইয়াত ছোৱালীটো কেনেকা? Super. Mane di. Korjang lang than jok langmepik pik don nang mai. Yo, lang zoom san. Yo, don atum yo, pande yo. Pirthe pen hem si, hem don atum langthe yo. Nangtum do bang heading to, ano don. So finally don atum Kohima pirthe le chulo yo. Nangtum sa sila hem Kohima lo don atum lagi yo. Don si long ni do sila dak Kohima le rong te yo. Ahok don atum yo Kohima si dolo non yo. Pirthe me. Mane kaprek pirthe don atum lo. Mane un an leki pura dorde pan milan the se dolo Kohima han pi ke yo. Yo ping long langthe yo. Church si pinan yo. Yo. Ekdom, ai paklang dorde dolo. Iksin edel yo, ai paklang de yo don atum yo. Langmepik, langmepik. Hala pu ik am, ik Facebook amen ke thai tok be hem duk bi kita. Ta reality ke duk de. Duk lo. Meme bang yo, share ni bang yo, meme lapu lang de yo. Na mati yo. Yo. Lapu la video semar bam le yo. Neke memes lo ke de, enta memes lo ke. Lake memes boy lake. Yo, lapu jirpo atum dopik lenge. Lapu live dam. Oi, তোৰ কি নাম কি হয়? Rohan. Rohan live যাই আছে দেই। ঐ, ছোৱালী চাই আছে নেকি? Lapu ik atum non lapu reels video banai bom. Non itum Longnit pen dak Kohima an kevang pik si phonang ma phe diyo. Ayo. Penang lang yo. Aduk aduk kila kila yo. Yo bag. Rungre chenek to lang nun dak lane. Yo ave pina anu ten tame ke klar ka ve sul pe to yo ni ta kilo kale ke dam. Tame thang thila son son. A view kelang nang pau he diyo. Hai ta adjust dep. Yo lang he. Yo. Non abangke laso achar satu kuripo. Lapu non abang church ya dulu na. Yo, langmepik church te. Halahai statue ason diyo. Lapu nat ta kim bom ta tangte lang si pinin dalo si yo. Non abangke group photo chenpo yo lapu photographer. Dak group pen photo chen et pen non abangke Hornbill Festival adim si non visit dampo thalasi. Hadak pai langdam thenang hadak anta nami. Anta mi ladak nami thar ke avi nangpo anta ami langdam ma. Tumi dak ke ekdom bike parking hali nit. Sab netum group side dele yo, kaprek avelo yo. Bi hel. So, ana ke like and comment, subscribe ke nang so don. So finally don atum ako non abangke kaprek adim mate kaprek aphi ako non abang dak Nagaland pen kethenei festival, Hornbill Festival angbong si mane tovar la bang nong belo. Lapu abang hula Hornbill Festival gate lo, lapu do het tame lapu abang chini tame amar jula puna abang Hornbill Festival. Ke lapu nat parsi. Inut along si 10 rupees tho. Ti non abangke. Puna Hornbill Festival anat lam thupo. Ini festival habis tame adim abang paklang po. Non abangke dak pu Hornbill gate ticket ini lo abangke. Hornbill gate pen lang nang dei. So, non dak Hornbill Festival adim abang dolo don. Lake chas ni final yang lecil Hornbill Festival adim. Wan itu, mehang le longle bang, yang lecil adim. Mekpi nong e juat. Abi lo yo. Lang he, king of lang he, longle bang lulu. Off-road ticket, tovar si. Lapu beng lang, lapu tame pin obostha nai wala. Tame, an kitu tame jenten tame lecil, full car tame yo. Pu ta lang me yo. Tapi, amhang nang thayo lo. Spec chikup chok silo tame. Chikup lap li po. Pa lama ne mek. Yo. Aduk na roma. Tame achu bang e air lap lo de. Hello. Wal hi yalo. Oh. San hello don atum yo Hornbill Festival ya. Non seven tour nama ya. 137. Non hedi yo. Aphrang 2023 aningkan le vanglo tame non 2024 aningkan le nangle dolo. Festival lang le nang langlong des me he yo. Adim nang langdun long don atum yo. Lasi lang to nang paklang bolo ma si. Si ko-an ma do comment long than. Yo la Hornbill Festival adim abang maso jui bom lo. Yo lang thai hun milan thake yo. Uff, chethan jok lo don atum mane nahok dam hun milan e bang lu bang lu lo pu an ta yo. Uff, mane di kagorom ke amen se lo don atum dak abangke ho. Kagorom amen se lo kangsam mane non si kangsam adi nangne lo te an sing sam thang di. Borop ta klui bo kodak ho. Klui ko. Klui di. Dak ke borop ta klui. Tema yo non la kangsam apor. Mane kagorom apor hedi non gorom pu itum Karbi Anglong gorom pik di. Kagorom sam thai lap dak ing sing sam thu. Ini jui mati vang long vi arvi mati. Kali ma. Oh, permission available ti ke. Ticket an nang di ko. Iya. Non la pu nang paklang po. Yo, dak dukan. Ne mathai mane isi mane culture hem pu kali dukan dak ta yo. Ada dukan. Koson helo yo Hornbill Festival. Mane Nagaland pen kethenei festival si bibi adim lo damang ke. Phom Murong. Arju Ao Murong. Sungkong a-ok lok drum tho, Sungkong a-ok lok drum tho. La mane arjulong dak thiplo pote hedi arki dodop ta koson pani de. Jo arki do. Ni arjulong ladak thenglo pote ha arki dodo tan la theng pote yo. Do ke do yo. Do ke do. Do ke do yo. Mane ilin la arleng puno cheng be he lason thasi lio. Mada iti cheng thai bo mine mina latum tame. Arki jo bim bik nangtum lasi. Nangtum nangjui tha yo. Nagaland Hornbill Festival yo. Lapuson lasi nangjui tha de ta. Non dak jui tang-et pe dia an ta kangcholo po. Si dak pen dampo hotel along nani na an churi ampo. Inga pini Bristibar mati Bristibar ke ok cholong nai si. Pini veg ason churi am nangkok mane ason ok mix ne pina du hotel ason he. Si. Ana chol he pok vak roi. Si dak hotel churi am. Apa mula sudin si dia don atum mane landslide mane ason lupa longle ingrai phun mai ingke damlong. Nang ma la tovar ta landslide dokok lo masi yo anke an ta chui ta di an ta ik alo no situ lam kangchir ong masi yo. Dak sa biskut si jumpa. Upai vedalo. Si am vlog mai dak ington ikok don atum si laso video along pini lang mesen do pute di. To comment nangpi ik masi. Lason tho vlog si lang long very han di nangpi pu git pi han share no lapen notification on no lapen subscribe git subscribe lam di lapen si. Never give up de. Bye bye. Tam mo jong ne.